Noj qab nyob zoo cov mloog mos tshua, zoo siab tos txais nej los koom rau peb ntu xov tooj cua tshaj xov xwm nyob rau hauv tuaj ceeb Vias Cas. Ntsib sawv daws nyob rau hnub no kuj yog hnub tim 26 lub 6 hlis 2025, txwm rau 8 hlis xiab ib. Kwv tij Hmoob mos tshua, hnub no yog ib hnub tseem ceeb nyob rau hauv peb teb chaws thiab yog hnub xaus rooj yog lub xab maim xa mas zaum cuaj ntawm xab phees xaj phau thib cuaj. Li ntawd nyob rau tog tav su dua no ces rooj yog lub xab phees xaj kuj tau xaus tseg lawm. Cia siab ntsoov ntsoov hais tias nyob rau ncua sij hawm kawm tawm hnub dhau los peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuj yuav sib cog mloog thiab kawm paub lossis yog mloog kom nkag siab txog rau tej phiaj xwm txhim kho xes tas kis sim neej nyob rau peb teb chaws thiab ntau txoj dej num nrog rau tej kev cai li choj uas tau coj los sib sab laj txais yuav nyob rau rooj yog lub zaum no, txhawm rau ua chaw tiag taw rau kev txhim kho yus lub neej nyob rau yav tom ntej. Vim peb nyob rau lub teb chaws twg los kuj yuav muaj tej kab ke phiaj xwm ntawm lub teb chaws ntawd rau peb kev txhim kho lub teb lub chaws kev khwv noj khwv haus, thiab kuj yuav muaj tej kev cai li choj los tua los tswj tsav peb txoj kev txhim kho los yog kev khwv noj khwv haus kev ua lag ua luam nyob rau txhua hnub txhua ncua sij hawm. Li ntawd tus hais xov tooj cua kuj ntseeg siab hais tias peb niam txiv kwv tij neej tsa cov uas paub tab lossis yog muaj kev txawj ntse thiab ho xav muaj kev txhim kho mus kom yus lub neej muaj kev vam meej los yog deb dav, sawv daws kuj yuav sib cog kawm paub lossis yog saib tej kev cai li choj uas nom tswv tau tso cai siv nrog rau tej kab ke phiaj xwm uas nom tswv tau tso cai muaj, txhawm rau los mus ua peb tej dej num kom mus raws kab ke phiaj xwm ntawm lub teb chaws, thiaj li yuav ua rau peb txoj dej num ntawd muaj qhov loj hlob nthuav txav. Thaum loj hlob nthuav txav lawm kuj yuav tau txais txiaj ntsig. No yog ib qho uas sawv daws yuav tsum tsim kev sib nkag siab thiab to taub txog rau tej hauj lwm ntawm nom tswv. Li ntawd cov mloog mos tshua tos txais sawv daws los koom rau peb ntu xov tooj cua hais xov xwm hnub no kuj muab xov xwm tseem ceeb los tshaj tawm rau sawv daws tau mloog. Txij no mus sawv daws sib cog los mloog xov xwm. Txiaj ntsig ntawm rooj yog lug xab maim xam mas ntawm tseem fwv txum rau lub 6 hlis xyoo 2025. Rooj yog lug xab maim xam mas ntawm tseem fwv txum rau lub 6 hlis tau tiav tseg nyob rau tog tsaus ntuj thaum hnub tim 25 lub 6 hlis uas yog tom qab siv sij hawm los yog ob hnub ntawm kev tsa rooj yog lug nyob rau zaum no. Kev ua thawj rau rooj yog lug zaum no yog yawg Xom Xais Xim Phas Nros thawj pwm tsav thiab muaj tsoom lwm thawj pwm tsav nrog rau tsoom xab mas xis tseem fwv nrog rau tus sawv cev ntawm hwm tsav oos kas sib txig tau tuaj koom ua ke. Nyob rau rooj yog lug zaum no kuj yog sib cog tshawb fawb thiab muab kev sib sab laj tawm lus pom hais ntsis ntsees txog rau kev sib sab laj thiab kev txais yuav ntau lub hom qhov tseem ceeb suav sau kev ua hauj lwm txum rau lub 6 hlis nrog rau kev tso phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm rau hauv lub 7 hlis ntawm xyoo 2025. Uas yog phiaj xwm nyob rau kev ua lub luag hauj lwm txum rau hauv lub 7 hlis no muaj xws li no: Ib, sib cog ua lub luag hauj lwm pov hwm teb chaws pov hwm kev nyab xeeb txhua phab hais ntsis ntsees txog rau kev txhim kho haj tham kas moos thiab kev txhim kho nyob rau yav hauv sab, hais daws kev txom nyem rau niam txiv zej tsoom mus ua ke nrog nraim rau lub luag hauj lwm peb txhim tsa. Kev ua lub luag hauj lwm raws rau ciam teb. Ob, hais ntsis ntsees txog rau txhua phab ntawm kev teeb tsa rooj yog lug tseem fwv qhib dav zaum thib ib txum rau xyoo 2025 uas yuav tsa sawv nyob rau hauv lub 7 hlis no, nrog rau kev npaj txhij txog rau tej ntsiab lug kev nthuav txav, ntsiab lug nyob rau ntawm rooj yog lug xab phas heev xab, teeb yuav phiaj xwm kev txhim kho nyob rau rau lub hlis qab xyoo hauv xyoo 2025 ntawm tseem fwv nrog rau lwm yam nab nyub npais. Peb, sib cog hloov kho kev teeb tsa kev ua lub luag hauj lwm mus raws li mab tib ntawm qhab nab npaum li ham ngas pees txwm nrab phav tsab ntawv leb thib 03 thab qho npo xom pho, mab tib ntawm xab phas heev xab tsab ntawv leb thib 05 thab xom pho xo, hais txog rau lub luag hauj lwm uas tseem ua tsis tau tau tiav. Nrog rau ntawd kuj hais ntsis ntsees txog rau haj nras lav hais txog koob meej hwj chim xi nab thib kev ua lub luag hauj lwm nrog rau lwm lwm yam nyob rau hauv lub 7 hlis no ntxiv thiab. Plaub, hais ntsis ntsees txog rau kev ua lub luag hauj lwm mus raws li mab tab kas kev hais daws txog kev txom nyem ntawm phab xes tas kis nyiaj txiaj los ntawm qhab nab xab phob kiv 19 thab ko mos xom pho, tsab hloov kho tshiab suav sau kev ua lub luag hauj lwm phiaj xwm cuv xum nyob rau rau lub hauv hlis hauv xyoo 2025, thiab tso phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm cum xum nyob rau rau hnub hlis qab xyoo hauv xyoo 2025. Tsib, yuav tau sib cog muab kev pab hwm kev phom sij, muab kev tshawb fawb hais txog rau kev tus ncua ntawm cov roj av uas yog xeeb sawv lawm yav tom ntej, kev npaj txog rau kev txhawb tshoom nyiaj nrog rau kev yuav roj. Rau, sib cog muab siab rau kev tshawb fawb nrhiav mas tab kam kev hais daws txog rau phum kab thub los ntawm khoom kas hluav taws xob yuav tau ua npas xis kom tseeb meej mus raws li qib dua ntawm tus uas tau txais kev puas tsuaj ntau tsawg. Nrog rau no yuav tau sib cog muab kev khos xab nas nthuav qhia kom sim neej tau paub thiab muaj kev nkag siab, muab siab rau kev ua lub luag hauj lwm. Xya, hais ntseeg ntseeg txog rau txoj kev sib pab nyob rau thawj qib dua ntawm zej tsoom cov uas tau txais txheej xwm xeeb sawv ntawg ntiag nyob rau thaj tsam tshwj xeeb mas yog txheej xwm ntuj teb hiam nyob rau ncua sij hawm ntuj nag. Yim, muab siab rau kev kho tej kev puas txhais rau ua li cas kom mus tau yam xwm yeem nyob rau ncua sij hawm ntuj nag, muab kev txhawb tshoom txog rau kev ua lub luag hauj lwm nyob rau hauv thaj tsam, cob lub luag hauj lwm kev saib xyuas thiab kev hloov kho kev ua lub luag hauj lwm hais daws kev txom nyem kom sai li sai tau. Cuaj, muab siab rau kev ntsuam xyuas thiab hloov kho kev npau li has hais txog rau cov dej nyob rau teb chaws ntim dej los yog ntsa tau dej kom zoo. Ua kev ntawd yuav tsum tau ceeb toom rau niam txiv zej tsoom los ib yam li khoom kas txhawm rau sawv daws yuav tau sib cog npaj rau kev ceev faj xyuam xim txog rau txheej xwm nyob rau ncua no. 10, sib cog muab siab rau kev ua lub luag hauj lwm hais ntseeg ntseeg txog rau cov xib fwb kawm qhia ntawv as xam xa mas nkag rau ntawm lub zog pov hwm teb chaws uas yog nkag ua tub peeb zeej qhia ntawv nyob rau ciam teb cov nrug deb hauv nroog cheeb tsam uas tus ncua tsis muaj xib fwb mus qhia ntawv. 11, kom sib cog khawm sau thiab tuav tswj lub dag zog ntawm cov mus ua lub luag hauj lwm txawv teb chaws nyob ze kom xa rov qab los. Yog yuav siv lub sij hawm no qhia kev kawm paub txog rau phab qauv tes zoo thiab nrhiav lub luag hauj lwm ua kom nyob ruaj khov. 12, sib cog nthuav txav txiaj ntsig kev ncig xyuas txawv teb chaws ntawm tsoom kam tsam coj Pha Las, tshwj xeeb yog mus koom rau rooj ncua lug siab kawg ASEAN zaum thib 46 uas yuav tsa saw nyob rau txawv teb chaws nrog rau lwm lwm lub luag hauj lwm tseem ceeb ntxiv thiab. Xab phas sib sab laj ntau lub luag hauj lwm tseem ceeb ntawm teb chaws. Rooj ncua lug xab mais xam mas zaum cuaj ntawm xab pheev xaj phau thib cuaj nyob rau hnub tim 25 lub rau hli 2025 no, yog ua thawj los ntawm phauj Xum Thom Xais Nyas Cas, lwm thawj xab pheev xaj Laus. Koom rau hauv rooj ncua lug kuj tseem muaj yawg Xais Xum Phom Phum Vim Ham thawj xab pheev xaj, nrog rau khab nab thawj rooj ncua lug xam mas xis xab pheev xaj nyob rau txhua txhia cheeb tsam xaiv tsa thiab cov muaj feem xyuam tuaj koom. Hauv rooj ncua lug phauj Am Phais Vos Lob Npus Phees, le khas dhib kas xab pheev xaj tau los mus tshaj xwm txog rau kev teeb tsa phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm ntawm rooj ncua lug xab mais xam mas zaum yim txog rau zaum cuaj, thiab kab ke phiaj xwm txog rau rooj ncua lug xab mais xam mas zaum thib 10 tom ntej ntawm xab pheev xaj, uas yog muaj ntau txoj hauj lwm tseem ceeb yuav tau muab siab rau ntxiv hais txog rau kam tsim thiab hloov kho kev cai li choj kom tau txais txiaj ntsig. Kev cai li choj hais txog rau paib tau txais kev hloov kho thiab yuav muaj txiaj ntsig zoo ntau yam. Phauj Xuam Xab Vam Vij Nyab Kej pwm tsav hauv hwm tsav tshaj xov xwm txuj ci kev cai dab qhuas thiab ntoj ncig tau cev lus txog rau tsab kev cai li choj hais txog rau paib tsab hloov kho tshiab nyob rau ncua sij hawm rooj ncua lug xab mais xam mas zaum thib cuaj phaum thib cuaj ntawm xab phais heej xaj thaum hnub tim 24 lub rau hli xyoo 2025 no, uas yog kev ua thawj los ntawm yawg Xub Vos Lwm Npus Mis lwm thawj xab phais heej xaj. Phauj Xuam Xab Vam Vij Nyab Kej kuj tau tshaj xwm hais tias kev ua lub luag hauj lwm hais txog rau paib tau txais kev ua lub luag hauj lwm yam uas mob siab ntso thiab muaj kev saib xyuas, thiab yog ib kauj ruam tshiab txog rau kev ua lub luag hauj lwm nrog rau phaj phwb thiab xam koos. Ua kev ntawd kuj yog mob siab rau kev tuav tswj thiab kev khawm sau hais txog rau lais hav ntawm vib xas kas nkag rau nkuv pab mas mus raws li hom phiaj uas tau kab tseg, sib cog mob siab rau kev hais daws thiab kev txwv uas coj paib txawv teb chaws. Ua kev ntawd kuj yog hais txog rau kev nthuav txav mus raws li lav kas txhawm rau kom raug raws li vas nyab kom ntawm peb teb chaws Laus. Tshwj xeeb yog kev teev yuav, kev thov kev pom zoo hais txog rau kev ua paib, kev tsa kev ua lag ua luam hais txog rau paib, thiab sij hawm kev siv paib txhawm rau ua li cas kom txhij txhua nrog rau kev cai lij choj hais txog rau paib tsab hloov kho tshiab. Yog li ntawd tsab kev cai lij choj nyob rau zaum no muaj yog 18 maj tas, muab kev hloov kho mus raws li kev xab nwm yog plaub maj tas uas yog pw rau hauv tsib ntsiab lus. Khaws tseg cia nyob li qub yog 14 maj tas, pw rau hauv 28 ntsiab lus. Pw tsab hauv hwm tsav kuj tseem tau hais ntxiv hais tias tom qab tau muab kev hloov kho tsab kev cai lij choj thiab tau txais kev txhim kho lawm, ntseeg hais tias kev ua lub luag hauj lwm hais txog rau paib no nws yuav tau txais txiaj ntsig zoo tshaj qhov qub. Sib sab laj npaj nqis mus txhawb nqa ntsiab lus hauv rooj ncauj lug loj oo qhab nab phav hwm tsav, oo kas thaj tsam. Raws li ntawv luam teb chaws Laus sau tias, chav hais kam peev xwm nrab phav tsa rooj ncauj lug sib sab laj kev nkag siab thiab pom zoo ua ke, txhawm rau npaj nqis mus txhawb nqa ntsiab lus hauv rooj ncauj lug loj oo qhab nab phav hwm tsav, oo kas thiab thaj tsam, uas yog tsa sawv thaum hnub tim 25 lub 6 hlis xyoo 2025 no, ua thawj ntawm yawg Phet Phum Phib Phav, kas mab kas peev xwm nrab phav, thawj chav hais kam peev xwm nrab phav, muaj tsoom qhab nab phav, qhab nab saib xyuas, pab hauj lwm npaj ntsiab lus hauv rooj ncauj lug loj ntawm phav nyob rau qib peev xwm nrab thiab thaj tsam, nrog rau cov muaj feem xyuam tuaj nrog koom. Yawg Phet Phum Phib Phav tau tham tias, lub hom phiaj ntawm rooj ncauj lug zaum no kuj yog txhawm rau ua kev npaj txhua fab, hais kiag mas yog feem hauj lwm tub coj xwm ntawm chav hais kam peev xwm nrab phav uas yuav tau nqis mus pab txhawb nqa kev npaj ntsiab lus es kab xam los yog cov ntsiab lus ntaub ntawv hauv rooj ncauj lug loj, oo qhab nab phav hwm tsav, oo kas thiab thaj tsam, kom tuav ruaj tau cov ntsiab lus thiab lus pom lus cob qhia ntawm txheej siab. Tshwj xeeb mas yog lus txib hais txog kev npaj thiab leg rooj ncauj lug loj 03 qib leb thib 411 thav kho lo xom pho nqis hnub tim 8 lub 8 hli xyoo 2023 ntawm qhab nab les qhas thib kas peev xwm nrab phav. Zaj lus cob qhia hais txog kev npaj ntsiab lus hauv haj lais ngas lossis tsab qauv tshaj xwm kas moos ntawm oo qhab nab phav txhia qib, tsab leb thib 05 thav hom xom pho nqis hnub tim 31 lub 10 hli xyoo 2023 ntawm chav hais kam peev xwm nrab phav tau tso tawm. Ua ke ntawd kuj yog txhawm rau tsim kev nkag siab thiab pom zoo ua ke rau lub meej mom hwj chim, xiv thiab lub luag hauj lwm kev saib xyuas ntawm chav hais kam peev xwm nrab phav los kuj ib yam li qhab nab saib xyuas uas yuav nqis mus muab kev pab txhawb nqa kev npaj ntsiab lus ntaub ntawv rau rooj ncauj lug oo qhab nab phav hwm tsav, oo kas thiab thaj tsam kom raug. Ua ke rau sij hawm no kuj yog txhawm rau txhawb tshoom khun nab phaj hauv kev ua lub luag hauj lwm ntawm qhab nab saib xyuas uas yuav nqis mus pab txhawb nqa kev npaj ntsiab lus hauv rooj ncauj lug loj oo qhab nab phav txhia hwm tsav, oo kas thiab thaj tsam kom tau txais txiaj ntsig zoo raws lus kab tseg uas txheej siab tau tso tawm ntawd. Yawg Phet Phum Phib Phav tau hais ntxiv tias, tam sim no thoob phav thoob lav thoob sim neej tab tom mob siab rau teeb tsa leg ua mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib 11 ntawm phav nyob rau ncua qab xab maim thiab kev nqaum paj nqaum nruas peb hnub faj lem nyob rau hauv txhia hwm tsav, oo kas thiab thaj tsam tab tom tawm dag zog sib tw teeb tsa leg ua mab tib rooj ncauj lug loj ncua qab xab maim thiab npaj rooj ncauj lug loj ntawm yus sawv nyob rau sai sai no. Hais kiag mas yog qee hwm tsav, oo kas thiab thaj tsam uas muaj phiaj xwm yuav leg rooj ncauj lug loj nyob rau ncua sij hawm lub 8 hli txog rau lub qab xyoo 2025 no. Li ntawd chav hais kam peev xwm nrab phav sawv cev uas yog oo kas xem nas thib kas pab rau kev npaj ntsiab lus hauv rooj ncauj lug loj peb qib, tshwj xeeb mas yog haj zaj lus tshaj xwm kas moos ntawm oo qhab nab phav txhia qib. Sawv daws tau ua tswv cuab rau hauv kev haj npau neb nas los yog zaj lus cob qhia leb thib 05 thav hom xom pho, txhawm rau ua kev cob qhia thiab tsim kev paub kev nkag siab, pom zoo ua ke rau ib co hauj lwm uas hais txog khoom xab thiab ntsiab lus haj zaj lus tshaj xwm kas moos. Seem ntawd lawm kuj tseem muaj cov ntaub ntawv lossis es kas xas nyob ib puag ncig ib co ntxiv, tseem ceeb mas yog leg hauj lwm mab tib thiab es kas xas lwm lwm yam. Sib sab laj tsab qauv phiaj xwm kam tsim thiab hloov kho kev cai lij choj 5 xyoos ntawm xab phas Heej Xaj. Raws li ntawv luam teb chaws Laus sau tias, Nyob rau zim txwv leg rooj ncauj lug xab maim xa mas zaum thib cuaj ntawm xab phas Heev Xa phaum thib cuaj thaum hnub tim 25 lub rau hli xyoo 2025 no, yawg Kham Phees Vib Lab Phas, thawj kas mas thib kas kev cai lij choj, sawv cev rau qhab nab txum xab phas Heev Xa sib sab laj tsab qauv phiaj xwm tsim thiab hloov kho kev cai lij choj tsib xyoos ntawm xab phas Heev Xa phaum thib 10 txij xyoo 2026 txog 2030. Tom qab ntawd, tsoom xab mas xis xab phas Heev Xa txhia cheeb tsam xaiv tsa kuj tau sib cog tawm tswv yim tawm lus pom mus mus los los, txhawm rau ua kom muaj ntsiab lus zoo. Nyob rau sij hawm no, yawg Kham Phees Vib Lab Phas kuj tau qhia rau pom txog kev tseem ceeb thiab qhov cas pes hauv kev npaj phiaj xwm kam tsim thiab hloov kho tsab kev cai lij choj ntawm xab phas Heev Xa phaum thib 10, uas yog ua kev teev hauj lwm hais txog rau kam teeb tsa leg ua lub meej mom hwj chim fab nib tib npas nyas ntawm xab phas Heev Xa, txhawm rau pab tsim tsa lav hauv teb chaws Laus kom ua lav tuav tswj los ntawm kev cai lij choj, ua kom hauj lwm tsim thiab hloov kho kev cai lij choj raug raws txheej xwm thiab kev tuaj yeem qhov tseeb ntawm xab phas Heev Xa phaum thib 10, uas yog sib sab laj thiab hloov kho kev cai lij choj nyob rau tsib xyoos yav tom ntej, yuav tsum lav ntxhia kev ua kom raug raws mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib 12 ntawm phav thiab khoo kas kas moos zaum thib peb ntawm phav los kuj ib yam li lav thab tha mab nus tsab hloov kho xyoo 2025. Li ntawd, kas mas thib kas kev cai lij choj thiaj li tau sib sab laj nrog rau txhia kas mas thib kas ntawm xab phas Heev Xa, tsoom fwv thiab cov muaj feem xyuam thaum chiv thawj, txhawm rau suav sau kev xab nawm phiaj xwm tsim thiab hloov kho kev cai lij choj ntawm xab phas Heev Xa phaum thib 10 nyob rau xyoo 2020 txog 2030. Raws ntawv xab nawm ntawm cov muaj feem xyuam, txhawm rau suav sau nkag ua phiaj xwm tsim thiab hloov kho kev cai lij choj tsib xyoos ntawm xab phas Heev Xa phaum thib 10. Kev cai lij choj uas teev nkag rau phiaj xwm tsim thiab hloov kho kev cai lij choj tsib xyoos ntawm xab phas Heev Xa phaum thib 10 muaj kev cai lij choj tag nrho 78 tsab, tsim tshiab 19 tsab, hloov kho 59 tsab. Nyob rau hauv kev cai lij choj cheeb tsam kev pov tswj thiab kev ncaj ncees muaj cuaj tsab, tsim tshiab plaub tsab thiab hloov kho tsib tsab. Kev cai lij choj cheeb tsam xej thaj kiv 44 tsab, nyob rau ntawd tsim tshiab 11 tsab, hloov kho 33 tsab. Kev cai lij choj hauv cheeb tsam hauj lwm txuj ci sim neej 20 tsab, nyob rau ntawd tsim tshiab peb tsab, hloov kho 17 tsab. Kev cai lij choj hauv cheeb tsam hauj lwm pov hwm teb chaws pov hwm kev nyab xeeb tsib tsab, nyob rau hauv tsim tshiab ib tsab, hloov kho plaub tsab. Sib sab laj txog nyuv thab xaj kev ntoj ncig ntawm a nub phaj phwb niam dej Nab Khoom. Xov xwm ntawv luam Vias Cas Maij tau sau paub tias rooj ncauj lug sib sab laj npaj Npoos Khej koom nrog rau qhab nab npaum li has ngas ntawm pawg sib sab laj a nub phaj phwb niam dej Nab Khoom tau tsa sawv nyob rau hnub tim 25 lub rau hli xyoo 2025 no nyob rau xeev Luas Hab Npas uas yog ib qho kis cab kas nyob rau lub sij hawm mab has kas kev ntoj ncig ntawm a nub phaj phwb niam dej Nab Khoom tau tsa sawv nyob rau hnub tim 24 txog rau 27 lub rau hli xyoo 2025 uas yog xeev Luas Hab Npas tau ua tswv cuab. Nyob rau lub sij hawm no phauj Phon Malis Inthab Phom, thawj coj koom txhim kho kev ntoj ncig hauv hwm tsav txuj ci kev cai dab qhuas thiab ntoj ncig tau los tham tias qhab nab kas mab thib kas kev ntoj ncig ntawm cov teb chaws GNF tau sib sab laj txog rau kev ua lub luag hauj lwm nyob rau yav tag dhau los, xam tag nrho rau tej kev tso phiaj xwm kev sib koom tes mus lawm yav tom ntej. Tseem ceeb yog kev npaj qhia phiaj xwm nyuv thab xaj rau kev ntoj ncig ntawm a nub phaj phwb niam dej Nab Khoom nyob rau hnub tim 26 lub rau hli xyoo 2025 thiab sib sab laj txog rau kev txhawb nqa phaj thub lab kib. Nyob rau rooj ncauj lug kuj tseem tau muaj kev sib sab laj ua ke, tseem ceeb yog cov xab mab khoom thub lab kib kev ntoj ncig ntawm cov teb chaws GNF los yog cov teb chaws nyob rau hauv a nub phaj phwb niam dej Nab Khoom, txhawm rau yuav los hais daws tej teeb meem ntau ntau yam, xam tag nrho tej kab ke kev sib koom tes mus lawm yav tom ntej, txhawm rau yuav los nthuav txav cov lais kas kev ntoj ncig mus ua ke rau tsoom tub ntoj ncig tuaj yeem mus ntoj ncig nyob rau ntau qhov, thiab muaj ntau txoj hau kev xaiv mus ntoj ncig. Dhau no lawm kuj tseem yuav tau sib cog teeb tsa rooj ncauj lug ntawm phaj phwb niam dej Nab Khoom los yog GNF ntxiv, txhawm yuav coj los tso phiaj xwm ua ke fab kev ntoj ncig kom tau txais txiaj ntsig zoo mus lawm yav tom ntej. Cov mloog mos tshua li peb mloog mus no yog xov xwm. Sij hawm yog kawg yuav xaus no, thov muaj lus nqua hu tuaj txog rau peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tseem ceeb yog cov tub qoob tub loo los yog cov niaj hnub mus liaj mus teb txhawm rau cog txhiaj laj txhiaj xwm, kom sawv daws yuav tau muaj kev ceev faj xyuam xim rau kev khiav tsheb mus los, tsis hais yuav yog tej kev loj kev me, vim ntuj los los nag yuav ua rau tej kev nplua kev phem, yuav ua rau muaj qhov qawj lossis yog tob thiab muaj dej teev dej ntws. No yog ib qho uas sawv daws yuav tsum xyuam xim tiag tiag. Yog hais tias tej kev mus los twg ho phem dhau lawm, mus ko taw tau los peb kuj yuav tau mus ko taw es txhob caij tej tsheb tsis hais yuav yog tsheb me tsheb loj, vim kev caij tej tsheb yuav ua rau ntog, ua rau tsheb swb, yuav ua rau muaj kev puas tsuaj txog rau lub neej txoj sia thiab tej cuab yeej tsheb tib si. Li ntawd txoj twg ho deb dhau lawm mus tsis tau ko taw los peb kuj yuav tos ib ob hnub ntuj tus nag los yog ntuj qhuav dej nqig tej ntawd peb mam li mus thiaj li yuav muaj kev tso siab. Sij hawm mus pw nyob rau nruab liaj nruab teb los ib yam nkaus, txhob mus nkaum nag rau tej qab ntoo loj, tej kwj ha kwj deg, tej qho nti nti lossis yog ntxim yuav muaj dej kuav dej teev dej nyab, lossis yog av tus toj pob. Yog sawv daws tsis muaj kev ceev faj xyuam xim ces kuj yuav muaj kev puas tsuaj. Li ntawd vam thiab cia siab hais tias peb txhua leej txhua tus nyias yeej paub paub tab nyias lawm, ces sawv daws yuav sib cog tiv thaiv txhua kev puas tsuaj uas yuav xeeb sawv rau peb tus kheej los kuj yam li peb yim neeg. Seem no lawm kev yuav pw nruab liaj nruab teb thiab hauv vaj hauv tsev los yuav tau muaj kev ceev faj xyuam xim, pw hauv vij tsam nraim vim caij ntuj los nag li no yog lub ncua sij hawm uas yoov tshaj cum tab tom nthuav txav lossis yog npaum yoov txaij, uas yog lawv hais tias khaib lwaj oj sam sim muaj kev nthuav txav. Yog li ntawd sij hawm ua hauj lwm yuav tau hnav tej ris tsho kom ntev npog tej kav npab kav hlaub, ho sij hawm pw los yuav tau pw nyob rau hauv vij tsam txhawm rau tiv thaiv kom txhob muaj yoov tom tau thiaj li yuav tsis ua rau sawv daws muaj mob txiab nkeeg los yog mob npaum yoov tshaj cum. Kawg no foom lus zoo rau sawv daws kom ntsib kev noj qab nyob zoo rau txog sij hawm peb li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.